Hello students, here is lesson number 15. Name of the lesson is triangles and their properties. What is the meaning of triangle? A geometrical closed polygon which is having three sides. And how are those sides? All those sides are closed. Okay, such a diagram is called as triangle. Okay, in this chapter we are going to learn about the triangles, types of triangles and their properties. Okay, let us discuss point is there. Here diagram is shown. Okay, here geometrical figure which is having three sides. Okay, and the corners means for that we call as vertex. Okay, so three vertices are there: vertex A, vertex B and vertex C. Okay, three angles at the three vertices and three sides. Alright, one more diagram is shown to compare with that. Okay, here now what to say for this diagram, but from P, Q, R, S, such a way one diagram is shown. Okay, so that we can understand the difference. Okay, in the figure alongside, some points and some line segments joining them have been drawn. Okay, here. Which of these figures is a triangle? Naturally, ABC is a triangle. Then which figure is not a triangle? Naturally, this second figure is not a triangle. Why not? Because the first thing, now even if it is having three sides, but then also those three sides, they are not closed. Okay, for by one side it is open, so it is not a triangle. Alright, next, triangle ABC has three sides. कौन सा भी ट्राइंगल होता है तो उसको कितनी साइड्स होती है? थ्री साइड्स. वैसे ही इस ट्राइंगल ABC को कितनी साइड्स है? थ्री साइड्स. Then line segment AB is one side. This line segment AB is one side. Then write the names of other two sides. Then which are the other two sides? Line segment BC and line segment AC are the other two sides. Then triangle ABC has three angles. Triangle ABC को three angles है. Angle ABC is one of them. Which angle? Angle ABC means which angle? This. Okay. Then write the names of other angles. Then angle BCA means this. The letter which comes in between that vertex is considered for the angle. Okay. So, second angle we have told angle BCA, and the third angle is angle BAC. This one. Alright. These are the three angles. Then points A, B and C are called the vertices of the triangle. So every triangle has three vertices: vertex A, vertex B and vertex C. Alright, let us move ahead to the let us learn point. Okay, a triangle is a closed figure. Okay, focus on every word. Here these two words are important. Okay, closed figure. A triangle is a closed figure made by joining three non-collinear points by line segments. Okay, 3 points, no doubt it is a closed figure. It is made up of three sides. Okay, but it is joining 3 points. But how should be those 3 points? They should be non-collinear. They should not lie in a straight line. Okay, दो पॉइंट चलते, दो पॉइंट तो हमेशा होते ही है एक लाइन में. ओके, देन ओनली वी कैन ड्रॉ द लाइन, बट द 3 पॉइंट शुड बी नॉन कोलिनियर. द वर्टाइसेस, साइड्स एंड एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल आर कॉल्ड द पार्ट्स ऑफ द ट्राइंगल. ये जो होते हैं वर्टाइसेस होते हैं, एंगल्स होते हैं, साइड्स होती है, वो क्या होते हैं? उसके ट्राइंगल के पार्ट्स. ओके, रिमेंबर. And what is the definition of triangle? Once again I repeat it. A triangle is a closed figure. Close यानी वो सारे के सारे साइड से बंद होती है, कहीं भी ओपन नहीं होती. Made by joining three non-collinear points by line segments. Okay, remember this definition. Then next we start with the point types of triangles. Okay, these types of triangles you have learned in standard 5th
but once again we will revise it. Measure the sides of the following triangles in centimeters using a divider and ruler. Enter the lengths in the table below. What do you observe? Okay, पहले हमें ये मेजरमेंट करना है. लेंथ ऑफ द लाइन सेगमेंट ए बी इज रिटर्न एज L and then in bracket AB. Means what does it mean? It is length of AB, segment AB, length of segment AB. So now let us measure this. Now this distance will be measured in centimeters. Okay, here is a scale. Okay, our compass ruler we say, or scale we say. Okay, this is in centimeter, this is in inches. We are going to measure the distance in this length in centimeters. Okay, so let us start measuring now. So the length of the segment AB is 2.5. So here write here 2.5 centimeter. Alright, length of segment BC 2.5. Alright, then length of segment AC, it is again 2.5. Okay, so this triangle ABC, all the three sides of triangle ABC are equal in length. Okay, then in triangle PQR, the length of the side PQ is 3.7, 3.8. PQ is 3.8. Then length of PR is again 3.8 centimeter, and length of QR is 2.7 centimeter. Right, now let us measure triangle XYZ. Length of XY is 2.8 centimeter. Then length of YZ is 2.5 centimeter. And length of XZ is 4.9 centimeter. Is it correct? Observe all the three triangles and their measures. Here is the triangle ABC whose all the three sides are equal in length. Then the second triangle PQR, in that two sides are equal. One side, the length of the third side is different. Okay, and here is the third triangle XYZ, in which the lengths of all the three sides is different. Okay, यहाँ पर तीनों साइड एक ही डिस्टेंस के है, एक ही लेंथ के है. यहाँ पर सिर्फ दो साइड एक सेम है, एक दूसरे के जैसा से इक्वल डिस्टेंस है. थर्ड साइड डिफरेंट है. तीसरे ट्रायंगल में ऑल द थ्री साइड्स आर हैविंग डिफरेंट लेंथ. देन मूविंग टू द नेक्स्ट पेज. इन द टेबल अबव, इससे पहले हमने जो टेबल देखा था उसमें क्या देखा था? द लेंथ्स ऑफ ऑल साइड्स ऑफ ट्राइंगल एबीसी आर इक्वल. Okay, therefore this triangle is an equilateral triangle. Such triangle is called as equilateral triangle. Okay, what is the meaning of equilateral? Equi means equal, lateral means sides. Okay, whose all the three sides are equal in length. Such triangle is called as equilateral triangle. Here lateral refers to the sides of a figure. Okay, then a triangle with all three sides equal is called an equilateral triangle. This is the definition of equilateral triangle. ये definition है equilateral triangle की. Okay, a triangle with all three sides equal is called an equilateral triangle. Then second triangle which we had seen, triangle PQR. Okay, जिसमें दो साइड equal है, थर्ड साइड different है. The length of two sides PQ and PR are equal. Okay, and triangle PQR is an isosceles triangle. Okay, जब ऐसा ट्राइंगल होता है जिसमें दो कौन से भी दो साइड
are of having equal length, okay, and third side is different, okay, such type of triangle is called as isosceles triangle. A triangle with two equal sides is called an isosceles triangle. कौन सा कोई भी ट्राइंगल है जिसकी दो साइड इक्वल है, ओके, एंड थर्ड साइड इज डिफरेंट इन लेंथ, इट इज कॉल्ड एज isosceles triangle, right? Then the lengths of the sides of triangle XYZ, triangle XYZ में the lengths of all the three sides are all different. Such a triangle is called a scalene triangle, okay? जिस ट्राइंगल में तीनों साइड्स अलग अलग लेंथ की होती है, ऐसे ट्राइंगल को क्या बोलते हैं? स्केलिन ट्राइंगल. A triangle with no two sides equal is called a scalene triangle. Okay, scalene triangle में कोई भी साइड किसी भी साइड से मिलती जुलती नहीं होती. Okay, the next types of triangles based on angles. अब तक हमने क्या देखा? Types of triangles based on sides. Okay, इससे पहले हमने क्या देखा? Sides. Okay, यानी साइड की लेंथ कितनी है? Okay, according to that there are three types. Based on side there are three types: equilateral triangle, isosceles triangle, scalene triangle. Equilateral में all three sides are equal, isosceles में दो साइड इक्वल, scalene में कोई भी साइड किसी के साथ भी इक्वल नहीं होती. Okay, then next moving to next point, types of triangles based on angles. Measure all the angles of the triangles given below. Enter them in the following table. The first triangle is triangle DEF. Okay, we have to write the measures of the angles. So first we will measure angle D. Angle D, and the protractor should be adjusted properly. Measure of angle D is 60 degree. Okay, so write here 60 degree. Alright, then angle E. Angle E measures 70 degree. How much? 70. Okay, and then angle F measures how much it is? 50 and something more. Not 55 also, almost 53. Measure of angle F is equal to 53 degree. Right? Okay. Now let us think of the triangle PQR. In triangle PQR, measure of angle Q, here sign is shown, so it is 90 degree. Measure of angle Q. Measure of angle Q is 90 degree. Then measure of angle P is 45 degree. See here, 40 and this 5. Okay. The same way, measure of angle R is also 45 degree. 0, 10, 20, 30, 40, 45. Then in triangle LMN, measure of angle M is 115 degree. Right? Then measure of angle L is 30 degree. And measure of angle N is 35 degree. Right? Okay. Now observe all the measures. Okay. 60 degree, 70 degree, 53 degree, 45, 45, 90, 30, 115, 35. Okay.
कुछ कनेक्शन अगर हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो वी विल गो थ्रू द इंफॉर्मेशन. ओके, नाउ ऑब्जर्वेशन, ऑल थ्री एंगल्स आर एक्यूट एंगल्स. सारे के सारे, तीनों के तीनों एंगल्स ओके एक्यूट एंगल्स. एक्यूट एंगल्स मीन्स लेस देन 90 डिग्री. ओके, नाउ इन दिस वन एंगल इज राइट एंगल, एक एंगल राइट एंगल. ओके, एंड द टू आर एक्यूट एंगल्स, और बाकी दोनों एक्यूट एंगल्स. ओके, here in this case one angle is obtuse. See here, measure of angle M, obtuse angle, and the two are acute angles. ओके, यहां पर इक्वल मेजर का वगैरह कुछ नहीं है. ओके, देखो पहले तीन एक्यूट एंगल्स है सारे, दूसरे ट्राइंगल में एक राइट एंगल है, बाकी दो एक्यूट एंगल्स है, तीसरे में एक ऑब्ट्यूज है, बाकी दोनों एक्यूट एंगल्स. ओके, अब इनका क्लासिफिकेशन कैसे होता है वो देखते हैं. नाउ इन द फिगर्स अबाउट ट्राइंगल DEF में इज एन एक्यूट एंगल ट्राइंगल. ओके, तो ऐसा जो ट्राइंगल होता है इसको क्या बोलते हैं? एक्यूट एंगल ट्राइंगल. ट्राइंगल DEF is called as acute angle triangle. Why? Because its all three angles are acute angles. So it is called as acute angle triangle. उसकी definition क्या है? A triangle with all three acute angles is called an acute angled triangle. Right? Okay. Now let us discuss about second triangle. Triangle PQR. अब इसका क्या है? एक 90 डिग्री का एंगल है, बाकी दोनों एक्यूट है. तो ट्राइंगल PQR is a right angle triangle. What is it called? It is called right angle triangle. Why? Because in that one angle measures a right angle. One angle measures 90 degree, so it is called as right angle triangle. A triangle with one right angle is a right angled triangle. ऐसा ट्राइंगल जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का अगर होता है तो ऐसे ट्राइंगल को क्या बोलते हैं? राइट एंगल ट्राइंगल. ओके, देन द थर्ड ट्राइंगल LMN. ट्राइंगल LMN. ओके, देखो उसमें एक एंगल का मेजर 30 डिग्री है, दूसरे का 115 डिग्री है, तीसरे का 35 डिग्री. ओके, यानी एक ऑब्ट्यूज है और दोनों एक्यूट है. Triangle LMN is an obtuse angled triangle. Okay? Why? Because in that one angle is obtuse angle. अगर एक एंगल राइट एंगल है तो उसको बोलते हैं राइट एंगल ट्राइंगल. एक एंगल ऑब्ट्यूज एंगल है तो उसको बोलते हैं ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल. यहां पर तीनों एंगल एक्यूट एंगल है तो उसको बोलते हैं एक्यूट एंगल ट्राइंगल. ओके, ट्राइंगल LMN is an obtuse angled triangle. A triangle with one obtuse angle is called an obtuse angled triangle. Okay, जिस ट्राइंगल में एक एंगल अगर ऑब्ट्यूज एंगल होता है तो उस ट्राइंगल को क्या बोलते हैं? ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल. ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल, जो ट्राइंगल जिसमें एक एंगल ऑब्ट्यूज एंगल है उसको बोलते हैं ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल. ओके, वंस अगेन आई रिवाइज दिस. ओके, एक्यूट एंगल ट्राइंगल, right angle triangle and obtuse angle triangle. Okay, these first three types and these three types you have to remember. Okay, पहले जो तीन टाइप्स है they are according to the sides. Okay, I revise it once again. अगर तीनों साइड इक्वल है then it is called as equilateral triangle. अगर दो साइड इक्वल है okay then it is called as isosceles triangle. अगर तीनों साइड अलग अलग है देन इट इज कॉल्ड एज स्केलिन ट्राइंगल. ओके, दिस इज अकॉर्डिंग टू द साइड्स. ओके, देन अकॉर्डिंग टू एंगल्स. एंगल्स का कैसा है? इफ ऑल द थ्री एंगल्स आर एक्यूट एंगल्स देन द ट्राइंगल इज कॉल्ड एज एक्यूट एंगल्ड ट्राइंगल. इफ वन एंगल इज राइट एंगल then the triangle is called as right angle triangle. And if one angle is obtuse angle, then the triangle is called as obtuse angled triangle. Correct? Okay. Then here try this one activity is there. What is it?
Observe the set squares in your compass box. What kind of triangles are they? Okay, let us see it. Okay, these are the two set squares. Okay, एक एक set square का देखते हैं. Okay, इसको observe करते हैं. Now the question is asked, what type of triangles are they? Okay, now if we consider the sides, okay, अगर साइड कंसिडर करते हैं ट्राइंगल की, then it is 5 centimeter, it is 3 point something, it is 3 point something. Okay, यानी ये दोनों साइड इक्वल है. ओके, सो अकॉर्डिंग टू एंगल्स, अगर एंगल का अगर देखा, देन इट इज, यहां पर एक तो 90 डिग्री का एंगल है. ओके, सो इट इज राइट एंगल ट्राइंगल. राइट, ये दोनों एंगल इक्वल है, मतलब देखो 45 और ये राइट एंगल है. ओके, देन दिस इज राइट एंगल ट्राइंगल. यहां पर बराबर 90 डिग्री का अगर एडजस्ट होगा, देखो. राइट, सो इट इज राइट एंगल ट्राइंगल. ओके, सेकेंड सेट स्क्वेयर इसमें. ओके, here also you can see that here 90 degrees angle is there. Okay, so it is also right angle triangle. So both the set squares are having a right angle triangle. Okay, this is according to sides, sorry, according to angles. Okay, side का अगर देखते हैं तो ये कौन से टाइप का ट्राइंगल है? ये 2.5 सेंटीमीटर, ये 4.5, ये 5, means all the three sides are different. So it is according to side, it is scalene triangle. ये कौन सा ट्राइंगल है? स्केलिन है. ओके, राइट एंगल ट्राइंगल भी है और स्केलिन ट्राइंगल भी है. राइट एंगल ट्राइंगल अकॉर्डिंग टू साइड्स, स्केलिन ट्राइंगल अकॉर्डिंग टू the whatever criteria is there. Okay, now here the side is 4.5, here the side is 3.2, here 3.2. Okay, means these two sides are equal. Okay, so if we are asked what type of triangle is this according to sides, so then it is isosceles triangle. According to side it is isosceles triangle, according to angle it is right angle triangle. Right? Okay, so here this activity gets over. Okay, seeing the length of the video, okay, I will wind up this video here. Okay, I will come back with the remaining part of the lesson in the next video. Okay, in next video properties of a triangle will be covered. Okay, and then practice set number 36. Whatever examples are there in practice set number 36, all examples will be solved in that video. Okay, till then, thank you.